Ya, ke rumahku. Kok jauh sih, Mas? Kalau deket kan kamu Mak Iyun. Offset aku, maaf ya. Bipol, minum Bipol dulu, Dek. Lupa kali aku. Maaf ya. Dia di sini. Kok ndak muncul-muncul sih, Shanas lama banget. Yo, Anas sih untuk mengalihkan isu ini mana, Nas? Anas. Di mana, Nas? Iya kan? Mana? Nas,